Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani kuno ku Hanifa YouTube channel. Dzina langa ndi Enelis Njolomoli. Chisawawa ku Malawi Defense Force. Mkulu wa asilikali akukhudzidwa ndikupeka makalata osayenera ama allowance. Malipoti ndi umboni ambiri akuwonetsa kuti kufikira chaka cha boma chakutha pa 30 June 2021, nthambi yowona za chitetezo cha dziko lino ya Malawi Defense Force MDF yakhala ikusokoneza ndalama zaboma ponama kulipira ma allowance amene ntchito yake sinagwiridwe komanso kugula katundu amene sanayikidwe mu ndondomeko yawo. Makalata imene ikuyika chikayiko imene nthambi imagwiritsa ntchito ndalama zake, nthambi yagwa mubodza komanso kugula katundu mwachinyengo. Gulu la atolankhani lotchedwa PIJ lakhala likuwulutsa ndi kuwulula za chinyengo cha ku MDF mpaka kufika pakuti mtsogoleri wake Agriglo Gondwe ali kobisala kufika lero kamba kuopsezedwa kuti agwidwa ndi asilikali. Chinyengo chimene chikuchitika ku MDF chikupepusa nthambi imene ipatsidwa ulemu kuti imagwira ntchito zake modzipereka komanso motsata malamulo. Komatu lipoti lachoka ku ofesi yowona za kauniuni wa ndalama zaboma ya National Audit Office ikuonetsa zosiyana ndi mmene anthu amayiganizira nthambi ya MDF, popeza mmenemu likulongosola mmene mkulu wa asilikali dziko muno Valentino Phiri amene pa nthawiyo anali wachiwiri kwa mkulu wa asilikali kuti amalemba makalata abodza ndi cholinga chakuti apeze ma allowance amene sanagwirire ntchito yake. Komatu poyankhula nawo, Valentino Phiri anakanitsitsa mwamtu wa galu ndipo anamunena mtolankhani amawafunsayo kuti watumidwa ndi anthu amene amamuda kuti apitirire kuyipitsa mbiri yake yabwino. Certificate imene reference number yake NAO/MDA/10/1 yolembedwa pa 30 July 2020 kuchokera ku office ya Auditor General ikuonetsa kuti nthambi ya MDF inatenga ndalama zowonjezera zokwana 562 million kwacha, 819,069 kwacha, 25 tambala, zomwe ena anakachita maphunziro awo kunja kwa dziko lino. Brigadier General Dan Kuwali amene anali mkulu wowona za malamulo ku MDF analembanso kalata ina yosonyeza kuti ma allowance akufunika kuti asilikali ena akachite maphunziro awo kunja kwa dziko lino. Mukalatamo Kuwali anaonetsanso kuti ndalama zokwana 63 million kwacha, 913,894 kwacha, 80 tambala zinaperekedwa ku ofesi yawo, ndipo cholinga cholembanso kalata ina kunali kuwumirira ofesi ya NAO kuti ivomereze ndi cholinga chakuti ma allowancewa alipidwe mwansanga. Pa ichi iwo anati unduna wa zachuma ulipire nthambi ya MDF ndalama zokwana 452 million kwacha, 449,929 kwacha, 60 tambala kuti asilikaliwa ulendo wawo wopita kunja utheke. Lipoti la nthambi ya NAO linagwirizana ndi kalata ya Akuwali yakuti malipotiwo alipidwe mwansanga popeza MDF yakhala ili ndi ngongole ndi asilikali yawo kuchokera mu chaka cha 2011. Izi zinali chonchi popeza nthambi ya MDF yakhala ikugogoda ku maofesi ya NAO kuti awavomereze zimenezi. Koma National Audit Office inadabwa ndi mmene asilikali ena analipiridwa ndalamazo popeza ena amene analipiridwawo sanalipa ndandanda oyenera kulandira ndalamazo. Ndandanda wa olipiridwawo ukuonetsa kuti mkulu wa asilikali Major General Valentino Phiri analandira ndalama yokwana 33 million kwacha, 71,000 kwacha, 270 kwacha kuchokera pa check number 379028. Major General Valentino Phiri analandira ndalama yokwana 33 million kwacha, 71,270 kwacha kuchokera pa check number 379028. Cheke chomwechi ndi chimene Lieutenant Colonel G. Njete analipidwa ndalama yokwana 5 million kwacha, 460,000 kwacha, ndipo Lieutenant BJ Osman analipidwa ndalama zokwana 240,000 kwacha, ndipo ndalama zonse pamodzi ndi 33 million kwacha, 771,270 kwacha. NAO mulipoti lawo inadandaula kuti nthambi ya MDF si kutsata malamulo ndi ndondomeko zina, ndipo asilikali ena kutengerapo mwayi ndi kumabera boma la dziko lino. Poyankhapo nthambi ya MDF inayankhapo nena kuti iyambe kaye yafufuza kuti zomwe ikunena ofesi ya NAO zo ndi zoona.
Iyo inavomerezanso kuti ndi zoona kuti pali asilikali ena amene analandira nawo ndalamazo kuchita kuti sanachite nawo maphunzirowo ndipo achita chothekera kuti akonze vutolo. Ngakhale izi zinali motere, kumachita kuti Valentino Phiri anakhudzidwa ndi za chinyengozi, iwotu anasankhidwabe kukhala mkulu wa asilikali m'dziko muno. Kuchokera apo, kaundula wa mmene nthambi ya MDF inagwiritsira ntchito ndalama zimene inapatsidwa kuchokera ku boma mu chaka cha 2021 akuonetsa kuti ndalama za boma sizimasamalidwa ku nthambi. Dongosolo lawo la zachuma limangosinthidwa mwachitsanzo mu chaka cha boma cha 2020 kufikira 2021 ndalama zogwirira ntchito ku nthambi zinayikidwa pa 62 billion kwacha, 835 million kwacha, 537,362 kwacha, koma zinakwezedwa kufikira pa 72 billion kwacha, 54 million kwacha, 129,000 kwacha, 869 kwacha, 96 tambala. Kauniuni wa nthambi ya NAO anaonetsa kuti nthambi ya MDF inagwiritsa ntchito ndalama zokwana 72 billion kwacha, 54 million kwacha, 129,869 kwacha, 95 tambala, zimene ndi pafupifupi zimene amapempha kuti ziwonjezeredwe zija. Malingana ndi ofesi ya NAO, kugwiritsa ntchito ndalama ndendendeku ndi kodabwitsa pakuti zikupereka chikayiko kwa amene anachita bajeti yoyamba kukanika kulondoloza kagwiritsidwe ntchito ka ndalama. Nthambi ya MDF inakanika kutsatira ndondomeko za kagwiritsidwe ntchito kachuma pamene zinadziwika kuti inasokoneza ndalama zokwana 340 million kwacha, 511,896 kwacha, 75 tambala mu chakachi ndi kugwiritsira ntchito pa ntchito imene sinali pa ndondomeko zomwe ndi zosemphana ndi Treasury Instructions Finance 4.14.1 ya mu 2004 ndi Section 25 Public Finance Management Act ya 2003. Nthambi iliyonse ya boma imenera kupempha chilolezo ku nduna wa zachuma ngati ifuna kugwiritsa ntchito ndalama zawo mu njira zimene sizinali mu ndondomeko, koma MDF sinachite zimenezi. MDF inasokoneza ndalamazi popereka ku chingalume Barracks 200,792,000 kwacha, Kobe Barracks 229,500 kwacha, Engineers Battalion 13,801,000 kwacha, 851 kwacha, 50 tambala, Headquarters 203 million kwacha, 959,000 kwacha, 189 kwacha, 69 tambala, zimene zonse pamodzi zikukwana 108 billion kwacha. Malingana ndi National Audit Office, kupititsa ndalama kwina komwe sizimayenera kupita kumasokoneza popeza ntchito zimene zasayinidwa pa ndandanda sizimakwaniritsidwa. Poyankhulapo pa kafukufukuyu, nthambi ya MDF inavomereza za zimenezi, koma inati imachita izi popeza ali ndi vuto lalikulu kamba kakuti amapatsidwa ntchito zina zokagwira zimene zimakhala kuti sizili mu ndandanda wa ntchito zimene akuyenera kukagwira. Alipira pogwiritsa ntchito pa quotation kusiya ma invoice. Nthambi ya MDF yakhala ikulipira ndalama zake kudzera mu quotation osati ma invoice kwa ma suppliers. Ndalama zimene zinalipidwa ndi zokwanira 262 million kwacha, 479,771 kwacha, 46 tambala, ndipo ndi zosiyana ndi malamulo. Malingana ndi ofesi ya NAO, zimene amachita kumeneku ndi kuphwanya malamulo a Accountant General's Final Desk Instructions number 6.4 ya mu chaka cha 2007, imene imati kagulidwe kakatundu m'dziko muno izichitika pogwiritsa ntchito ma invoice. Changalume Barracks inalipira 3 million kwacha, Changalume Barracks 13 million kwacha, 768,000 kwacha, 879 kwacha, 39 tambala, Kobe Barracks 42,308,000 kwacha, 489 kwacha, 58 tambala, ndipo ndalama ngati zomwezi zinapitanso ku Command College ndi ma barracks ena m'dziko muno. Akanika kulondoleza zakagulidwe ka mafuta oyendera. MDF inakanika kulondoleza mmene mafuta a ndalama zokwana 220 million kwacha, 370,890 kwacha, 92 tambala anagulidwira.
Izi akuti ndizotsutsana ndi Treasury Instructions 5.9b ya 2004 imene imakakamiza nthambi zonse zaboma kumasunga maumboni onse imene amagwiritsira ntchito ndalama zawo. Kukanika kulemba ndi kusunga mmene amagulira mafutawa akuti kunapangitsa kauniuni wa ofesi ya NAO kukhala wovuta kwambiri, ndipo anapempha MDF kuti idzisunga ndandanda onse wa amene amagulira mafuta mu fuel register asanamupereke m'mabarracks awo. Poyankhapo MDF inati mafuta ena amagwiritsidwa ntchito mu ntchito za chinsinsi zimene sangadzikepo ku gulu poopa kuyika pa mtetete chitetezo cha dziko lino.